Bumi gaga di hulu balantuang ombak, di lautan badarai sisiak iyo barang. Datanglah kilek barapi-rapi, kilek tibo mato tapijam, jalan ndak tantu ka dituruik, pedoman ka mano diindokan. Iduik bakcando padi salibu, awak tumbuah musim talampau, urek tagantuang ka jarami, musim pabilo ka salibu. Angan lanteh paham tatumbuak, rumah tampak jalan ndak tantu, rangkiang tinggi handak dicinto, musim pabilo ka salibu. Nan bak manetek niro pinang, antah barayie antah tido, baalu patah tatimpo, musim pabilo ka salibu. Capek kaki kok manaruang, ringan tangan kok pamacah. Baa kok takanduang di ambo dikaji nan sado itu, lai kok sasek lakeh basapo, tadorong capek tasindak. Di dalam paruntunan kok kurang, mintak bacukuak, sentiang mintak dibilai. Kok tasabuik ambo dinamokan, mintak diasak ka pakai nan bana. Kok tasabuik ambo di nan bana, kabanarannyo nantun. Iyo nak dalam patimbangan niniak mamak kami, angku pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru satu jukuan. Ikolah bana dari tumpuan ka bagi angku, pulang sambah ka bagi angku. Lah sampai dek angku. Ka bagi angku jo sambah di panitahan angku. Aratinyo lah nan manjadi buah pambari di angku ka bakeh badan diri ambo. Karano baitu bana taguahnyo Sutan mamakaikan nan sapanjang adaik, maingek Sutan samantaro balun kanai, bakulimik samantaro balun laju. Kaingeknyo balun lai sasek lah mintak disapo, balun lai tadorong lah mintak disintak, balun lai kurang lah mintak bacukuak, balun lai sentiang lah mintak dibilai. Dan itu kini, hinggo bakatangan Sutan sado nan takana jadi, baa kok tumbuah sarupo bijo, tarabik samo padi, kok di ma tumbuah di sinan kito siang, di nan ado di sinan kito timbang, kandak dibari, dimintak dipalakukan, palakukan pulo lah pambari. Sapanjang buah pambarianku nan ka tangah, itulah kato nan sabananyo, ndak mungkin diasak lai. Labiah tak dapek pangadangnyo, matah tak ado kainyo. Ka ateh lah nyato tambun jantan, ka bawah lah nyato takasiah bulan. Tabang ka langik jadi bintang, binarang alam kasadonyo. Tinggo ka bumi jadi bijo, di mano dunia iduik. Banyak sakarang kini, jateh kandak putiah pintak balaku, lain insya Allah, boleh nyambut sakarang.